Guðmundur, þið komið inn á markað í 18,9 og hlutabréfin eitthvað standa núna í 6. Þetta náttúrulega bara hrikaleg staða. Já, já, en ef þú skoðar þróunin á hlutabréfamarkaðum almennt, þá hefur verð hjá okkur þróast með áþekkum hætti og í hérna öðrum félögum á markaði. Auðvitað þetta engin draumastað að vera í og við vorum óheppin með tímasetningu hvað þetta snertir, en það má eiginlega segja að þessa miklu lækkun sem að nú hefur orðið á hlutabréfamörkuðum, já, bæði hérlendis og erlendis vil ég segja, sá engin fyrir. Svoleiðis að þetta eru þetta óþægileg staða fyrir okkur. Já. Þið fóruð eins og margir segja einsamt á mjög vitlausu gengi og inn á vitlausum tíma. Já, það getur engin séð fyrir sko. Við verðum að horfa til þess að þegar að fyrirtæki að breyta sínu rekstursformi yfir í hlutafélag og síðan láta skrá sig í kauphöll, þá erum menn að horfa til langtímasjónarmiða. Það nákvæmlega hver dagurinn eða hvernig gengi kann að þróast fram að þetta baka í kjölfar þess getur engin sagt til þannig að menn verða að horfa á þetta sem tengingu inn í framtíðina. Við skulum átta okkur á því að fyrir okkur þá erum við að renna traustari stoðum undir framtíðsbrón með því að fara yfir í hlutafélagsformið, með því að hérna, fá síðan skráningu í kaupöllinni og síðan munum við fá alþjóðlega lánshæfismat á félagið væntanlega á þessu ári. Og þá tel ég að við síðan búnir að svona búa til þann grunn sem að fyrirtækið þarf að standa á til þess að geta eflt sig enn frekar inn í framtíðina. Það geta svo sem allir verið sammála að þið komið inn á erfiðum tíma og hlutabréf í öðrum félögum hafa náttúrulega fallið líka mikið, en ykkar hefur sko fallið enn hraðar heldur en annara. Já, fyrir eftir hvaða félög út með það við, sko. Okkur hefur fallið, okkar bréf hafa fallið... 60-70% er aldrei lítið. Nei, sko, okkar bréf hafa fallið með svipuðum hraða og bréf exista, sem dæmi. Og eðlilega vil ég segja, vegna þess að það eru mjög margir sem horfa til þess að stærsta fjárfestingsbrón eru mitt hlutabréfa eign okkar í exista. Þannig að menn setja sama sem merki þarna á milli og það félag hefur lækkað og það hefur yfirfæst til okkar. Þannig að við höfum ekki lækka meira heldur en exista sem dæmi, við höfum heldur ekki lækka meira en FL Group, þannig að það eru ýmis önnur félög sem að, hérna, eru á svipuðu rólu við, en það alveg rétt að þetta hefur hérna, heldur brettara fall heldur en til dæmis vísitalan. Hefurðu viljað núna að þið hefðið ekki farið inn á markaðinn? Nei, enga veginn, ég held að þetta var mjög... Já, við höfum leitað eftir þessari leið býsna lengi og ég hef ekki skipt neitt um skoðun á því að þetta var heilla spor fyrir sporónastíga. Við skulum hafa í huga að það var í gangi markaður með stofnfjárbréf og sámarkaður er ekki nærriins gagnsær eins og með hlutabréfin. Mér hefði líðið mjög illa með það að vera með þann markað gangandi núna þegar menn átta sig ekki vel á því með hvaða hætti á að verðmeta stofnfjárbréf versus hlutabréf. Og þannig að sko það er miklu gagnsærri hreyfingar á hlutabréfum, menn vita hvað verðmæti liggja baki. Þannig að þrátt fyrir allt þá er ég ánægð með að þetta skuli vera hlutafé og þó að hlutafar í sprón geti náttúrulega engan veginn verið ánægðir með þessa þróun, hvorki ég við aðrir, að þá tel ég að þetta sé samt miklu betur komið í formi hlutafjár heldur en ef við hefðum haldið á stofnfjárbréfum í dag. Þrátt fyrir þrálátan orðróm að Spron sé í slæmum málum ekki síst vegna hruns hlutabréfa Spron og Existu sem sumir sérfræðingar segja vera þurrkast út af markaðnum, segir Guðmundur Spron vera í góðum málum og að félagið sé vel fjármagnað. Við skulum hafa í huga að við erum ekki tengdir starfsemi erlendis, neitt með þeim hætti sem að aðrir eru, við erum ekki farið út í neina stóra fjárfestingar sem að við þurfum að taka öflug lán á bakvið, þannig að við erum bara hér að fjármagna okkar rekstur. Og við erum með eitt pínulítið lán hjá okkur að gjalda á þessu ári, erlend lán, en að öðru leiti eru erlend lán ekki að gjalda hjá okkur fyrir hausti 2009, þannig að við erum með mjög sterkastöð í samanburði við alla aðra og sterka eiginfjárstöðu, þannig að allir grunnþættir í rekstri Spron eru mjög sterkir. Já. Það sem hefur sveiflast eru fjárfestingaþátturinn hjá okkur. Og það er rétt að benda á það að ef að fjármálafyrirtæki fjárfestir í öðru fjármálafyrirtæki þá ber að draga þá fjárfestingu frá eiginfénu áður en að reikna þeir út er áhættugrunnurinn eða svo kallað kallutvall. Það höfum við gert og þess vegna hefur þessi eiginfjárgrunnur kallutvallið ekki lækkað enninu marki þrátt fyrir að
hafa orðið mikla sveiflur í verði á fjárfestingum okkur. Já. Orðrómurinn sá að þið séuð svo gott sem þannig sem bara hausnum og verður örugglega teknir yfir af einhverjum bankarum áður en langt um líður. Það fjarri lagi. Við erum í mjög sterkri stöðu. Sprónið sér gættum áðan með sterka lausafjárstöðu, sterka eiginfjárstöðu. Hluthöfunum okkar hefur fjölgað 500 úr 1700 í 2200 á þessum tíma sem að hérna liðin frá því fórum inn á markað. Og enginn hamingjusamur. Þannig að nei, sjálfsagt líður mönnum ekki vel með þróun á verðinu en það eru mjög margir sem vilja vera hluthafar í Sprón og ránaðir með það að geta keypt hlutabréf og eins og ég segi okkar staða, hún sterk og ég vafalaust langan marga að hérna komast yfir Sprón, ég ekki dýfa um það en við erum líka með sama hætti að skoða önnur tækifæri á markanum því að við höfum fulla getu til að sækja fram og reyna hugsanlega að kaupa annu fyrirtæki ef að við teljum að það sem við viljum. Já, eitthvað í pípunum? Nei, við erum ekki viðræðum við neina aðilega. Það engin hvorki í sambandi við samruna eða yfirtökur eða neitt. Hvorki að við séum að reyna að taka yfir aðra eða aðrir okkur. Heldur að verði eitthvað samruna í þessum geira hér á landi? Ég ekki vafa um það. Það bara ekki þig? Já, ef við horfum bara fyrst á kannski sparisjóðuna, þá hefur verið að eiga sér stað heilmikil þróun þar undanfarin ár og hún mun vafalaust halda áfram. Þannig að þeir munu eflast sem einingar og það af hinu góða. Við höfum alltaf hvatt til þess hér í Sprón og ég held að við sem sagt munum sjá nokkra slíkar sameiningar eiga sér stað á þessu ári og síðan eru þetta fjölda mörg önnur fjármálafyrirtæki til sem að fara eftir vill að hugsa sinn gang núna. En það rétt að geta þess vegna þess sem hefur komið fram að aðrir bankar hyggist væntanlega eða kunna hafa áhuga á yfirtaka okkur að það eiginlega ekki hægt eins og löggjafinn í dag. Nei. Að það ákveðin agnúar, það má engin fara með meira 5% atkvæðisrétt í Sprón og það gerir það verkum að tæknilega þá þetta nánast óvinnandi. En hefðið þú áhuga á að sameina Sprón einhverjum af stóru bönkunum eins og Kaupþingi eða Landsbankanum eða Glitni? Í stöðun í dag þá svarið nei. Við vorum á sínum tíma búnir ræðið viðskiptabankana og vorum komnir með samninga við Kaupþing. Og rauði þráðurinn í þeim samningum var að tryggja áfram sjálfstæði Sprón. Þannig að ef að eitthvað slíkt kem upp þar sem að sem sagt, sjálfstæði Sprón er tryggt áfram í slíku samstarfi eða samruna, þá má vissulega skoða það. Og einhver ákveðin svona banki sem að þú myndir líta til? Nei, ég, eins og ég segi, við erum ekkit í þessum hérna, hugleðingum og ekki viðraðum við neitt, þannig að það alveg út í hött að fara að gefa upp einhver slík flögg. Já, það líka tala það, náttúrulega starfsmenn og stjórnendur Sprón hafa farið illa út úr þessu ástandi þegar aftur margir af þeim eiga í Sprón. Persónulega, og þetta náttúrulega líka mikið talað um þig bara persónulega í þessu, að þú sért að koma mjög illa út úr því að eiga í Sprón. Hvernig ert þú staddur? Ég bara mjög vel staddur. Ég skulda sára lítið og þessi verðmæti, hvort þau sveiflast, þá þetta eiginlega tölur og pappír sem skipta mig, satt að segja sára lítið máli. Já, þú varst ekki búin að taka framvirka samninga í fyrirtækinu? Nei, ég var ekki búin að gera einslíka samning. Svoleiðis að ég hérna, er bara eins og fjölda margir aðrir hluthafar hér að þau verðmæti sem að við áttum fyrir nokkrum mánuðum síðan hafa rýrnað mikið en það breytir einhver mína stöðu persónulega. Segðu mér hann að ég verð aðeins að spyrja þau um máltakar Pálsdóttur og Saga Capital. Finnst þér ekki ósýðilegt að stjórnarmaður í Sprón bjóði bréf sín til sölu í fyrirtæki rétt áður en það sett á markað? Ég á nú svolítið erfileikum með að tjá mig þessi mál almennt vegna þess að Döggur er viðskiptamaður í Sprón og þarlegandi er bankaleyndi yfir öllu því sem að henni snýr að milli hennar á Sprón. Hvað snertir aftur á móti það að stjórnarmaður hefur selt, þá það svo að við erum með reglur um viðskipti og á þessum tíma var hérna markaður með stofnfé og hann samkvæmt hefur reglur sem við settum okkur sjálfur þar að þá máttu innherjar ekki eiga viðskipti á tilteknum tímabilum. Þær reglur voru virtar í hvívetna og það sem verið að vitna til í þessu sambandi er að þetta mat sem Capacent lagði fram sem var kynnt hér á fundi þann 17. júlí það var kynnt í öllum fjölmiðlum þá kvöldið og þú getur séð þetta í öllum fjölmiðlum þann 18. júlí getið 60 miljardar matið og
svo framvegis, vefvísi Landsbankans kom fram með að trúlega væri eðlilegt markaðsverð á hérna heildar hlutafénu eða verðmæti Spron allir heldur 92 miljardar og svo framvegis, þannig að það vissu allir af þessum tölum og eftir að þær eru birtar þá bjuggu stjórnarmenn ekki við neinum þeim upplýsingum sem almenningur ekki vissi á eftir. Þessi umdeildu viðskipti áttu sig síðan stað 20. júlí þannig að það verður illa séð að stjórnarmaður hafa á þessum tíma þann 20. júlí búið yfir neinum upplýsingu sem almenningur vissi ekki. Já, en er það ekki alltaf bara, já lítur það ekki bara illa út ef stjórnarmaður að selja í fyrirtæki rétt áður en það fer á markað þá á fyrirtæki eru bara ekkert að fara á markað eða menn myndu vilja vita af því, er þetta ekki bara ósiðilegt? Nei, sko, þetta ekki rétt áður en að fer á markað. Þetta gerist í júlí og Spron fer síðan á markað 23. Oktober. Bara þrír mánuðir? Já, þannig að það er sem sagt gerist talsvert síðar og þá er búið að gera grein fyrir öllum þeim verðmættin sem í fyrirtækinu þannig að það ekki verið að halda neinum upplýsingum leyndum og stjórnarmaður hefur greinilega ekki meiri trú á félaginu að hann selur. Þetta er röng ályktun hjá þér. Þetta er algjörlega röng ályktun og hann hefur hann hefur sjálfur gert grein fyrir því að þetta fyrirtæki sem að hann stýrir átti 5% og minnkaði sín hlutnir í 3%. Þannig að hann seldi 2% að því virðist vera og þannig að það að hann hafi ekki haft trú á fyrirtækinu eitthvað annað það er alveg kolrangar ályktanir að draga það. Aðeins svona framtíð Spron, hvernig sérðu fyrirtæki fyrir þér og bara ef við horfum til næstu 5 ára? Við erum búin að vera að undirbúa okkur á undanförnum árum fyrir framtíðina. Við höfum eins og í gatum breytt félaginu yfir í hlutafélag og fengið að skráða í kaupöllinni og síðan ætlum við að fá mat erlendis, lánshæfismat og með þessu erum við að reyna stoðum undir þann grunn sem við tölum að teljum að sé nauðsynlegur til þess að sækja og nýta sér tækifæri á markaði bæði hérlendis og erlendis þá. Ekki þar fyrir að við höfum fyrst og fremst verið að horfa á íslenskan markað og einbeitt okkur að þeim markaði. Við erum konum með starfsemi í Berlín að vísu, fjárfestingar þar og búnir að kaupa líka fyrirtæki út í Litáin, lítið fyrirtæki sem að svona er verið að íta að stað. Þannig að við munum fara varlega og það er okkar mat hér að við þessar aðstæði sem er á alþjóðamörkuðum núna og í íslensku efnahagslífi þá þurfa að fara varlega. Þannig að við erum vel undir þetta búin eins og ég gat áðan og þá er Spron mjög sterkur í stöðu. Þannig að við förum bara í peysuna hér og hérna býðum þess að veturinn gangi yfir og fara vor á ný. En við sem sagt höldum áfram að byggja þann grunn sem við teljum þessu nauðsynlegu til sóknar fyrir Spron. Og fáum ekkert í magann þó að það blási aðeins í rúti í dag og í efnahagslífinu.